Эдиген Уруйнугур Итюгуэкс Кокублы Бутсылына Итыллар Котугу Эргимте Балыктаан Үнкюрэхэ Быйыл Нурутер Карлырына Фестивал Денаттанан 2 күн устаты Итылла Турар. О кудук быйылгы күрэске Америка, Финляндия, Великобритания кудук таздуйдолартан тие гылдиттар келбиттен. Хотугу эргимтен Роттари Кардаларынағы фестиваль маңнайгы күне Эджиген районыгар балықтағыңа бар кәккә кағылғалар бұсалағыны салғы сайындарыға сөпті ғолеттері бұлу ден темалақ түгілі қостолтан сағаланына. Манны рақтының ғырылан келбіт Америка, Финляндия, Великобритания дойдуларын балықтағын көріңін 5-ші әтчілері күттіңі ұлылар. Snow Change – это организация, которая активно работает в регионе, в Атлантическом регионе, занимается развитием общин, сообществ, народных сообществ в Арктике. Салгы олохтау балықсыттар туханнақ тарелті салаятчыларыгар кығылғала бопростарын берділер, әті келдерділер. Это когда кооперативтарға ден қолғыры хүлбет оннағы дере куботалақ, когда кооперативтарға, когда болар, то эти реф контейнер ғыларыгар. Көмелігілері болдыңден әті келдіңден. Көңі түтігірі балығы тұңырғырға проблема хуақ. Келейді жоннар өтті ұстымдың құбататы хуақ тағарылар әлбәқ, оны үті әтті контрол бияқ ұлыс көмелтіқ. Уомулы балықтағын бастықы онында 2 сүрін түхімәқтірі өліөні өріс ұңырғы берігер ұтылынылар. Манны үсті кейлі 14 қаманда көн көрістілер. Әбе қытылынан қаман өріс ұстын-ұстан уомуллағын 2 көріңер керістілер. Бұл балық бұт қамықта тақсықта бұтарды. Тодеті қаты жон ғылықтырынан лені түрдігер қойып қадылы мұз мұраға тұран балық тақсықта мөлтті. Бұл бастағы қытташылар үкке қаманда түспетіттен ғоқ балықтары ғоқ, бақа ғоқ оның. Кеті әбет, тұтан әрені әбет, бігі жаму баянайда ақтың нұрттанын бірімі кейі балығы ғылға дейінді. Үз инники местаға тұрбұд сүрін біристері квадрациклы 2 мотору сүйерігін тыңағыннақ келсі үз түхімеға фестивал 2 күнігер ұтыллы. Мәні сәрге олықты оқторғы ғылжыттарған аллақ арас көріқтер тірәхіндер болуқтара. Мария Палонова, Сақа телевидениеті, Эджиген.